Salam. Selamat hari Minggu, mari kita saruna. Amanami inanami, adur sudah mulai per mingguat tadi manugoton. Perjolo mahita martang yang nahom, martang yang mahita. Amin. Terpuji Tuhan ta, mari demeta sebuka di nomor 112 ayat 1 ayat 3. Mar hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar itu diperbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Disuruh debatado anak na nagawi pardengganan taringot turo satta. Hamu ali akkadongan, molosongoni di haulungi debata hita, ikut do hita masih haulungan sama hita. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Yang Mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan amanami na di mono gijang. Mauliate marohanami tuho ala dilon ho anak muna sa sere tu hami jala di paulo ho hami sian gonggoman ni sibolis. Hupang ido hami tuho saramoti hami di bagasan hatam asamar gogo hami juppa masa hasusadot hagogotan. Sese sama dosa nami dohot pangalesan nami di hatam na badiai. Saya perbadiai maroha nami marhite-hite toddim. Jala pamasuk hami Tuhan uluan sogot. Asa pujen nami hodisi rodi saliling-deling na marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuhan ta mari demahita. Patik ni debata di minggutta sadarion ima sian patik patuluhon dohok lapatanna sonom maridok disi. Patik patuluhon dang jadi dohonon guar ni debata yang gosoture dalanna ai ona humna do sugut akkana marsine yang di guarna diero lapatan ni oddo ikkon dihabari rohatta debata jala ikkon holong rohatta di ibana. Asaunang hita olo mamurai manang manolon-nolon manang marujaran naroa manang mangasi marhite-hite goar di depata adi natarsosa do nitangi yang do dipuji-puji do si dohonon goar di depata ido sahana atong rak mangido gogo mehita tu Tuhan depata mangulau na batu patiki ale Tuhan depata sai pargogo mahami Maulau nahubat tepati mi. Amen. Tapuji Tuhan ta maredde mahita. Dosa
Tato poti maru satana gurangi itu arupan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di bono gijang. Horo na patupaon hasisa ni dosa dihami halak na dangolon marhite-hite anak kaholongan ni roham. Se asima roham dihami akka na mangarsakod dosa nami. Se sahapi matu bagasa rohanami hasisaan ni dosa nami i. Lehon matu hami todim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami di marhapor siaon. Lau mangkotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho. Gabe pilihan na mangolu jalan abadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosata. Songonod dohata ni Jehovah. Unak kumabiar auro siluluhon ho. Nunga pola hujau guarmu ahu napunaho. Hasangapom mari debata dari gijang. Amin. Tapuji Tuhatta marid demahita. Tajahama turpuk epistel di parimungat tadi bagasa sadarion imana dibuat sampai salmen bidu 42 ayat sada 1-12 marsori meta majaha sanhaima ayat sada 2 doti diuduti mamuse edde sipo daun sian akka anak ni sikora songot pakku kalunguton ni ursa di akka guluan songonido pakkalunguton ni todikku tuho ali debata. Sai ilululuk kudo si panganakku ari do borngin aimen pat ari do dipadok tuahu di dia do debatan. Buasa saya tuki ho ale todiku, jala buasa saya rusak ho di bagasan ahu. Hapo si madepata ay saya na pujok kudo dope ibana hatuan ni bohikku jala debataku. Saya masih harado akka sapuran di bayan suara ni hasakmu. Sudi akka obatmu dohot galubamu makuku piyahu. Jadi niku mamandok debata partana botaki. Bahasa tungu dihalupaun ho au. Bahasa ikon sema tujuk-tujung ahu mardara di bahan pangarsah ini musuh.
Rapita dia 12. Buasa saya tukiho aleto diku. Jala buasa saya rusak ho di bagasan ahu. Hapo si madebata. Ai saya na pujiokku dope ibana. Hatu aun ni bohikku jala debataku. Iro sahakna. Martua do halak natu mangiun hatani debata. Jala na peosa. Amen. Jehovah na sasadai, imana tiniguon ni si Maria, nagabi-gabi saton di purbadia adoras sabubuhan. Ido tu hatta natumaon na bernit di pahumuman ni silatus, namati tarpa jalu ibana di hau pinor silang, natuat tu bonotoru dung ditanom, namulak mangulu dari patuluhon, namanaik tu surugo, lahundu siam ne bata Jehovah. Amanai pargogo na suatu dosa ni isima ibana pa mamulak sugot tutanon manghumi halak na mangunu loh na mate au porsea diton di purbadia jala adok sada huria na badia huria hato penihalak Kristen akan na badia doh dia sesani dosa doh dia tena mandok mulak maulu do sugot dangi halak nang mate doh dihangoluan na sora suda. Amen. Tapi kema edde puji-pujian san ina Esther dungi diuduti mamusesian ama Jericho.
Tapi kema tiktin namar ragam di minggutta sadarion. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapayuti hutma titin namar ragam di Minggu 22 Juni 2025. Naparjulu Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu parjolo dung Trinitatis lapatanna hasitulu sadaon ni debata. Topik Minggu di taluhon Yesus todi na jahat. Napaduahon kelompok kortu permingguan tanggal 20 Juni 2025. Naparjolo pukul 7:30 ina Hanna, ina Debora, ina Kamis pukul 10 ina Esther gabungan ama pukul 10:07 Rena. Napatuluhon ibadah minggu pukul 7:30 di tanggal 20 Juni 2025 nanengro kita memakai bahasa Indonesia. Napapaton amplop resort di minggu sadarion patupauta do papung amplop resort tapatupa mai di pelean napaduahon. Napalimahon pasahat ulos turuas nama rumur 70 tahun. Di hari Minggu ta sadarion di kebaktian pukul 10 wib dung sipul majahatiting patupau nihuriat tado pasahat ulos turuas nihuria ima naparjolo inang nitelli lubatobing umur 73 tahun. Tubuh tanggal 20 Juni 1952 sian sektor Galatia. Napaduahon inang rotua simorakir umur 70 tahun. Tubuh 21 Juni 1946 sian sektor Efesus. Di hari Minggu tanggal 20 Juni 2025 nanengroon patu paun nihuriat tado pasahat ulos turuas nihuriat ima Esmin Munte umur 75 tahun. Tubuh 26 Juni 1950 sian sektor Korintus. Napaonop pertanyaan sektor Selasa 24 Juni 2025 Korintus op sektor Judea dibagas ni keluarga IR Nenggulan Boru Damanik. Sektor kanan keluarga J Papahan Boru Sinaga. Sektor Efesus di keluarga J Butar-Butar ST Boru Manuk Kalit. Sektor Galatia dibagas ni keluarga M Panjaitan Boru Manurung. Philadelphia dibagas ni keluarga J Siagian Boru Siahaan. Rabu 25 Juni 2025 sektor Sion dibagas ni keluarga C Baribing Boru Pardede. Betania keluarga B Manik Boru Simajutak sekaligus Patu Papangampuli. Sektor Roma dibagas ni keluarga J Situmorang Boru Simamora. Nasaret di keluarga Nyonya A Simarmata Boru Tambunan. Sektor Kolose keluarga H Simajutak Boru Banjarnahor. Sektor Bethlehem keluarga A Simanulang Boru Munte. 20 Juni 2025 hari Sabtu. Sektor Filipi keluarga MP Sirait Boru Sitiho. Molo alamat boima taidah di acara na tadi akamanginang. Napapitu hodadana na sorang di hari Selasa 10 Juni 2025 nasalpu di basa-basa tuata dosa dana boru di keluarga A Rumah Butar inang Boru Sinabela sian sektor Efesus hipasdo danaki suang songoni nang natorasna. Napawaluhon retreat napasobulung di hari Jumat 1 Sabtu 27 Juni 2025 nanangro di Patupado retreat napasobulung di Puncak Bogor Villa Sky. Pasiahon amplop sagu hati tu simatua situal pensiun di hari Minggu tanggal 20 sia nanang roon patupauta do papung amplop sagu hati
tu situa pensiun ima amang situa jemalau nasian sektor Efesus pasapuluhon titing merbagas titing paduahon naing majalo pasu-pasu pardongan saripeom ma Richard Hasibuan sarjana olahraga anak nihal amata situa Nelson Hasibuan tubuh nihala inata mentiar Bormanalu alamat Simanosor Tonga kecamatan Saipar Dolok Hole Kabupaten Tapanuli Selatan Provinsi Sumatera Utara Huria Gereja Kristen Protestan Akkola Simanosor Tonga Resort Simanosor Dohot Orwana Ade anak Padus Novianti Manulang sarjana olahraga Boruni hala amata situa obesli Simanulang tubuh ni hala inata Lamria Boru Napitupulu alamat Komplek RRI Jalan Pemancar Raya RT Tulu RW Sada nomor 20 Sia Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis Sektor Betania terpasu-pasu di hari Rabu 25 Juni 2025 di Gereja Kristen Protestan Akkola Manang GKPA Simanosor Tonga Resort Simanosor pasapulu sadehon pengadaan inventaris motor Hobar tudos di rohani sermon perhalado disakapi huriat tado pengadaan kendaraan 2 unit sepeda motor lahu mendukung pelayanan ni huriatta marningot kondisi keuangan ni huriatta naso memungkinkan dope manggoki danai gabe di patupa marhite penggalangan dana secara sukarela nani hobasan ni tim pengadaan kendaraan inventaris ima parar tahun sekretaris bendahara dohot tolu dewan manang koinonia marturia diakonia do mutusima hupangi dohami tuhita saluhuria asa tungsu radema rohata manupaki kenrani pengadaan kenrani sian nasa ias dohot las niroha di pasahak ma dukungan dana itu tim manang tu perhalado di sektor tabe anggia boy humatop tarpapungu danai laus marhite omma hupaboton hami nasa dana na masuk tu pengadaan kenrani titik konon mai ganup minggu pasapulu 2 hon torop ni ruas nama dohoti per mingguon tanggal 15 Juni 2025 120 halak pasapulu 3 hon ruas nama ulang tahun kelahiran ono 12 halak ulang tahun pernikahan 10 sia keluarga Padita dohot perhalado HKB Cimanggis pasahaton selama ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 27 sia Juni 2025 hatani debatana pasikopol las nirohamuna tersurat di Jesaya 46 ayat 4 saha rodi hatu tuamu saya totong doahu jala rodi na ubenon saya ahu do mangusung hamu do ahu do mabahesa na say laon ahu do mangopa ahu do mangabing jala ahu paluahon nuain pasaplopaton pelian iuran diakoni sosial huria torop na pasahaton pelian iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon 12 kakak gudang na 7.300.000 rupiah 15 pelian bulanan tahunan torop na pasahaton pelian bulanan tahunan di bagasan mingguon 12 kakak gudang na 7.420.000 rupiah. Mauliate ma di pasah huriatta tu sudi ruas naung pasahato pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial sahatu bulan Juni 2025. Tu akan aso pasahato dope tayok ma amanginang makarikoton pasahato saganu bulan tu huria marhite perhalado sektor tabe. Pasaplonom keuangan huria. Huria 10.271.150 rupiah pembangunan 1.280.700 rupiah sentralisasi manang pusat 1.777.150 rupiah jumlah 25.957.000 rupiah. Molo tung adong pelian naso tercatat manang salah redaksi akka peliani asa dihubungi ma tu perhalado radido kami padinggaton songonima titing nama sa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriatta sai di pasu-pasu tu hatta ma peliani
bahen sangap di goarna. Amin. Tapi kema ede puji-pujian na dibangun ni kor and harmonic.
Tapuji matu hatta, kuhuk mata papungu pelian sara A do sara B, marede mahita. Jehovah, sing
ini debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata barita nauli di minggu tasadarion minggu parjolo dung Trinitatis. Ima natar surat di Evangelium Lukas bidu ualu ayat 26 sahatu ayat 30 sia. Usaha madihita kadamang dok dainang naposo bulung remaja songonom ma tarsurat di sita payuti hukma. Marlayar nasida tu luat Gadara todokon ni luat Galilea. Asa dung tardarat ibana dapot sama sada halak isi ni hutai partod di nahodar. Nunganania lelengna dang olo be marabit. Jaladang olo miyad di jabu. Diaka perbedaan do ibana. Alai di sidi ida Yesus mangangguhi ibana manukap di jolona. Jala gogoma soarana madok. Marhua hotu au Yesus anak ni debata natumibul. Huele-hele ko unang au arsaki. Ai di doko Yesus do todinaho dari ruar siat jolmai. Nunga jot-jot disoroi ibana. Gabe diratei jala dibeakkon halak ibana laho mangaramoti. Alai dirapui todi ido akka ihoti. Jala dihida-hida ibana tu halongonan. Di suku Yesus ma ibana. Ai ise do guarmu. Gabe di dokma loksa do goarhu. Ai torop do todi najahat sorang tu ibana. Laos dieleh-elek nasida ibana unang dipaksa nasida turun tu banua toru. Alaya dong madisi di robiani babi sapunguan na balga na majapali. Gabe di pangido asa di loas nasida mabongoti akai jadi dioloi ma. Gabe ruar matod di najahati siat jolmai dibongoti ma akka babii jadi marbubur ma nasa punguan babii siar rura tu tao laos mate mogap. Alai dung di ida akka parmahani nama sai maporus manasida dibaritahom mai di huta dohot di akka ladang. Gabe ruar manasida marnida nong masai didapotton ma Yesus jadi jupang nasida mahalak nazahati marabit jala marroha hudul di labung patni Yesus jadi hata hutam manasida alayak kana mardidasa ido pabuahot tu nasida pangalaho ni hamamalum ni nasinorangan yak katod di nahodari jadi dieleh-elek saluhut pangisini luat humaliang Gadara maibana asa sumurut sian nasida ai biahaton situtudo nasida laos bongot tu parau maibana laho mulak dieleh-elek halak na tinadikon ni tod di nazahati do ibana naing donganan na ibana nian alai di palau do ibana nin nama muli maho tu jabum pa jojor ma saluhut nabi na ini debatatu ho. Jadi lau maibana dibaritahon ma disadok hutai nasa nabi nain ni Yesus tu ibana ido sahatna hamunaka damang dok dainang hurian itu hata selamat hari minggu madihita horas madihita saluhna hatani debata dihita na bertemakan di taluhot Yesus todina jahat. Nah tubuh do tanpa sadar bahwa sahat roditikion sahat tu di dia hita merasa paling nyaman hudul termasuk di gereja sairodo tod di nazahati boy manggugai manusai jadi nang di gereja pe komanak do hita ido teh kainang Allah no pas papungupilela adong mabuat dompet.
Mangula do toddi manang di dia. Jala saya disuliki dohita adigat dohita tidak sadar. Alani ko jaga dohita. Alay sada keyakinan dihita kadamang do dainang bahwa nabuy do taluhonon ni Tuhan Yesus manang so dia pe toddi di portibion. Jalay do namasa marhite sahalak na sinonggopan ni toddi porbadia na di Gadara na di turpuk taon. Alay tay da mazwak kadamang do dainang mangitot turpukon adong manang piga dampak ni ngolu ni sasahalak na sinonggopan ni toddi porbadian toddi nahodar na sinonggopan ni toddi nahodar mangihutot turpukon. Tajaha mazwa ayat 27 alay di bahasa Indonesia maka damang do dainang rak mahita majaha. Ya. Setelah Yesus naik ke darat, datanglah seorang laki-laki dari kota itu menemui dia. Orang itu dirasuki oleh setan-setan dan sudah lama ia tidak berpakaian dan tidak tinggal dalam rumah tetapi dalam pekuburan. Inilah yang disebutkan sebagai dampak dari keterikatan roh jahat. Dan Alkitab menggambarkannya dengan sangat jelas. Berkali-kali ia diikat dengan rantai, orang yang kerasukan roh, tetapi roh itu memutuskan rantai dan belenggu itu. Alani taida makadamang dok dainak siya trupukon paling tidak kadang opat dampak ni pakorhon ni nasinonggopan ni toddi nahodar. Na parjolo ima ditrupuki dia tinggal dan lebih senang di kuburan. Isi siya kita na lumorohana di kuburan. Oh berarti masih bebas kita. Jadi ini bukan hanya sekedar tempat tinggal, tetapi memang kuburan adalah simbol kematian, keputusasaan, dan pasti keterasingan dari hidup yang normal. Melusai lomorohani halat tu kuburan. Jadi molo marsak pealanya kana mording unang pajut tu kuburan. Sotung disonggopi to dinahodari los dipakulingi. Ibu dua lani lungun ni rohate saya lau tu kuburan dang adong gunanya kamanginang. Au tu petor hehe bana lari dohamu. Jala tadda doi tadda nan disonggopan ni toddi nahodar. Nang pe merasa itu kan hanya sebagai ungkapan rasa. Ya rasa itu yang dipakai oleh iblis. Aboy be matso akan saya lau tu kuburan di nasutikina. Hola tiki ziarah mak boy mai payas sonate. Ala yang gua lanyar sak ni rohana galuk tiki salau tu kuburan. Ba manak-manak ba. Amarhiti zamitom mani wanti-wanti. Dungin apa dua hon dia akan dirasuki oleh legion setan. Jadi molo hata legionon sebenarnya ala ni gudang ngado. Jadi kalau dia orang Yahudi satu resimen tentara itu 6.000 orang. Diguari mai satu legion. Berarti ngal gudang 6.000 be. Sibulis manonggopi sahalak. Ini jumlah setan yang begitu banyak, roh jahat yang begitu banyak, sehingga sangat terikat dan sulit dilepaskan. Akhirnya yang terjadi adalah kekacauan batin, kegelisahan yang luar biasa, dan tidak akan pernah mendapatkan ketenangan. Dungin apa toluhon ima akadamang dok dainang tidak memakai pakaian itu nak di doate. Aidang lomo berohana merabit. Mengaso mal tabir ngakan so merabit idalani. Tetapi itu ada simbol dari kehilangan martabatnya, kehormatannya dan identitas dirinya. Ai molo soolo behita merabit nga masuk behita tu bahaya, kehilangan identitas kita, jati diri kita. Ai nga pasti dok ngeritikan, pasti dok songon. Dang dowi. Dungi nau papaton hamu kadamang dok dainang tidak mau tinggal di rumah. Dang lomo berohana jabu, nakise holat tu kuburan nama rohana.
Dan ini menyimbolkan keterasingan dari komunitasnya, dari persekutuannya, terpisah dari keluarga dan tidak memiliki tempat yang aman dan nyaman bagi dirinya. Imana kaningan ini saya terputai. Di dalam konteks zaman sekarang ini, roh jahat itu hadir dalam bentuk yang lain. Ciri-cirinya bukan sebuah kegilaan, tetapi dampak yang diakibatkan orang yang kerasukan roh jahat itu bisa saja beralih kepada keputusasaan, keterasingan, makilala dausyat jolma dari kehidupan normal, membuat orang yang dirasukinya mengalami penderitaan batin yang luar biasa, kehilangan martabat, kehilangan kehormatan dan identitas diri, dan membuat menjadi terasing dari komunitas-komunitas yang sebelumnya dia ikuti. Jalaboi do holan dang holan sekedar legion be. Dak holan 6.000, mungkin lebih sianiak kato di zaman noengon. Membuat setiap orang bisa kehilangan segala sesuatu dalam dirinya tetapi dia tidak sadar. Lalu kalau kita ditanya apa bentuk konkret dari roh-roh jahat di zaman modern ini, ada kadang dok dainang, yaitu roh yang mampu mengikat dan merusak kehidupan kita, sama dengan seseorang yang ada di Gadara atau di Gerasa. Ya tabatak Gadara bahasa Indonesia Gerasa. Ada todi na gentayangan noang di zaman saunario nak kamanginang. Nang pe memang olo do saya rong do pe kesurupan noang, arong do pe kesurupan noang. Saya rong do. Alai dang songoni be modelna. Bukan dalam bentuk kegilaan-kegilaan yang secara psikologis terlihat menjadi menakutkan, tapi bisa saja dalam bentuk senyap. Jadi kerasukan itu bukan berarti kerasukan secara literal dan harafiah disonggopito di Purbadia. Bukan seperti itu lagi, melainkan ada pengaruh-pengaruh destruktif yang bertentangan dengan kehidupan manusia normal, dan akhirnya itu menguasai dan menjauhkan kita dari kehidupan yang utuh dan normal juga. Ima to dini zaman noaing tabereng makka manginang totunak ki godakian alai molo pinatorang anno seda-seda sahat tu olo nama muda jam 2 ita ape dangi parade si panganon alani deba mak mewakili dan semakin mengingatkan kita bahwa banyak lagi roh-roh itu. Nah parjolo ima kecanduan digital dan media sosial. Si patang mulai dang sadar beba mabuat handphone nang pesorong manangah na masa. Ima jot wakana tua-tua teh. Ngarong songoni amulai. Jadi sebenarnya bukan Allah bisa karena biasa, tapi secara psikologis kan masuk bebana tuh penyakit FOMO itu. Fear of missing out. Mabiari bana ketinggalan sesuatu. Jadi makuling handphone ngai sama be. Dan saya dari bana memang kuota na pedang adong. Ai buat be. Roh jamat doi. Karena itu akan menghilangkan hal-hal yang produktif yang harus kita hasilkan sebenarnya. Waktu itu yang mau kita pakai untuk hal-hal yang produktif. Nggak mago be. Mari kita sadari dulu apakah kita sudah masuk ke ranah itu. Termasuk para anak-anak yang kalau handphonenya diambil sudah mulai marah-marah. Sebenarnya nian tiki dibain Dewan Diakonia seminar soal gadgeton ikut doh donatoras tiki bah. Alai hurang danara. Alai kon jolo adong lo si panganon manang senek. Tapi kita akan mulaikan lanjutkan itu nanti di tahun depan. Soal orang tua juga perlu diberi pemahaman soal dampak gadget. Alai manak kaningan itu di naboy merenggut sudah dunia nyata naboy tanikmati gabe masuk kita tu dunia maya. Jadi misalnya danak alai bana mergame game na misalnya namar si tikam mani. Nanti dia itu bisa pindah ke alam nyata.
Jadi molong merbedai mekel namanya mana? Seru kali na. Mulai be disusupi. Itu bisa terjadi amangina. Napa duahon roh materialisme dan konsumerisme. Ini juga sudah berulang-ulang saya sampaikan. Roh ini mendorong kita untuk selalu menginginkan lebih banyak barang, kekayaan, harta, termasuk juga soal status sosial kita. Karena roh ini, materialisme dan roh konsumerisme ini sudah membuat orang bahwa kebahagiaannya akan diukur dari apa yang dia miliki. Bukan tentang siapa dia di hadapan Tuhan, itu tidak berlaku. Akibatnya kita terjebak dalam lingkaran-lingkaran hal yang sudah menyusahkan kita. Aka kaum ibu 35 saminggu adong COD rotu jabu. Orang adong ate, puji Tuhan mak. Ale biar huna sorong do mengaku. Karena kita dituntun menjadi orang-orang yang membeli bukan karena kebutuhan kita, tapi hanya karena keinginan kita. Molo apa lapas hobar tuna dirohai lasma roha alai molo sopas tuna dirohai naroi anggoi beno tu Facebook penipu. Ini gangguan-gangguan secara psikologis, tetapi itu adalah roh zaman. Ketika tidak mampu melakukan itu akan merasa kosong dirinya. Apalagi mai IBG paket, HP tetangga dokan meluzung badang tua HP. Setiap kata paket bagi dia sudah semakin dinikmati paket. Ini satu bahaya juga bagi kita. Kalau kita sudah masuk ke ranah membeli bukan karena kebutuhan tetapi karena keinginan. Jadi selalu diidentikan do jiwa-jiwa do roh-roh nasongonon. Holat dang holan natu belanja meredu sosiak tangan na meniup si buanonna. Tetapi juga soal bagaimana kita menikmati kehidupan ini bukan diukur dari apa yang bisa kita beli, berapa frekuensi kita dalam seminggu membeli, sampai kepada pendewaan uang. Uanglah di atas segala-galanya sehingga bisa menghilangkan jati diri seseorang. Lungina patuluhon adong omma musena paling bagas akka manginang roh individualisme ekstrim dan narsisme. Jadi hata narsisme on narsis sian hata halak Junani don si narsismus. Jadi dia terlalu mencintai dirinya. Ibarat gimana bohina tuaik bagat nayau. Ada orang dapat tong si kacat iki aik na tiuro. Jadi dia keberatan kalau ada orang yang mencintai dia. Saya markacai mai bana dia ujung ngalak mati mogap. Jadi tohodok karena kelebihan overdosis na silfion sampai di doluk. Indah buti ujungnya terhubung tersoni mau modelion. Terlalu narsis. Akhirnya dia menonjolkan dirinya sendiri dan memaksakan untuk supaya dia benar-benar lebih dari orang lain. Dia menjadi seorang individualis. Dia fokus kepada akulah segala-galanya. Dan terlalu banyak kemanginang roh-roh yang datang di zaman modern ini. Belum lagi ada roh ketakutan. Sampai kepada roh apatisme. Ketika seseorang dihinggapi dan dirasuki roh-roh zat yang lain dan tidak sanggup memenuhinya, misalnya tadi materialisme dan konsumerisme itu, konsumtif itu, dia tidak sanggup, dia menjadi apatis. Apatis dungi laos bunuh diri. Loasau. Dang marlaku tayo edit songon itu sih. Tori kubur langsung nama dang pulai jo bebar halado molonga bunuh diri. Dia akan menjadi seorang yang rusak. Dan sekali lagi itulah sebagian kecil dari bentuk-bentuk konkret dari roh-roh zaman yang merusak kehidupan kita. Yang mungkin kita sudah lebih senang menyendiri. Yang mungkin kita akan lebih memikirkan diri sendiri, orientasinya diri sendiri, dan juga menikmati hal-hal yang sebenarnya tidak layak kita nikmati sebagai seorang percaya. Gudang dua kamanginang. Nah, sinonggopan itu di nahodar di tikion.
Tapi kisah yang dicatat dalam nas khotbah kita ini menegaskan dan juga meyakinkan bahwa Yesus berkuasa atas roh jahat itu. Kalau ada tadi legion, yata-bata, loksa, lebih dari itu Yesus berkuasa mengusirnya dari orang-orang yang dirasuki oleh roh jahat. Dan Yesus memerintah mengusir. Dia tidak berdiskusi. Sehingga hanya di dalam Yesus kita akan merdeka, bebas dari pengaruh-pengaruh roh zaman dan roh jahat. Sekalipun mungkin roh jahat itu mampu meruntuhkan didok nakanengi mangarapui ratei, tetapi Yesus lebih berkuasa. Tidak peduli seberapa kuat ikatan roh itu, roh jahat itu dalam diri kita, Yesus sanggup mengalahkan itu. Yesus sanggup menaklukkan segala kuasa-kuasa, dan itulah yang ditekankan oleh firman Tuhan. Adong perubahan akhirnya terjadi, transformasi di diri ini si legioni. Sian naso marabitabit gabe marbaju-baju rutahe ido. Dung di idana toropi huddul ibana di labung ni Yesus sudah berpakaian rapi. Ada transformasi. Dari yang suka di kuburan, Tuhan Yesus mengatakan pulanglah ke rumahmu. Dia dikembalikan kepada komunitas dasarnya, kepada komunitas di mana dia layak hidup, bukan di kuburan tetapi di tengah keluarganya, di rumahnya. Dari orang yang takut kepada Tuhan, dia menjadi orang yang percaya kepada Tuhan. Gabe porsia ibana. Biar ni rohana nak kaningani ala nasi noropan ni tod di ido. Mahua rotuson, mahua rotuauninna. Tapi setelah disembuhkan dan dipulihkan, justru dia menawarkan untuk ikut bersama-sama Yesus. Ala nido kadamang dok dainang. Yesus memiliki kuasa untuk menghancurkan segala roh-roh sampai hari ini, roh zaman yang merusak kehidupan kita. Tetapi boleh kita pahami, mungkin ketika kita sudah dibebaskan, Tuhan punya rencana atas diri kita, tapi bukan lagi menurut kehendak kita, melainkan menurut kehendak Tuhan sendiri. Tazah maju ayat 30 sia akadamang dok dainang. Ya. Ya, pulanglah ke rumah. Tadi rencana dia mau ikut Yesus berlayar, tapi Yesus melarang, jangan, pulanglah ke rumah. Jala odo sada poin naik perlu botota. Parjulok kamanginang nakkaningani. Porsia do hita, boy do taluhonon ni debata, tod di namang gugay hita. Kita percaya bahwa itu akan terjadi. Mungkin saat ini kita digelisahkan dengan berbagai hal, roh-roh yang menguasai dan akhirnya menghilangkan sukacita kita. Harus kembali ke Yesus. Di bagasaka porsiaonido, ketika kita percaya, maka kita akan dipakai Tuhan dengan caranya sendiri untuk hadir sebagai manusia yang benar-benar dipulihkan. Kita dimerdekakan, maka kita harus menyatakan apa yang sudah diperbuat oleh Tuhan kepada kita. Omma inti na parpudi 10 tahun akadamang dok dainang. Ketika Tuhan berkenan membebaskan kita dari segala sesuatu yang membuat kita gelisah, susah, khawatir, ketika Tuhan sudah membebaskan, mari kita pakai kesempatan dibebaskan itu untuk menunjukkan kehidupan yang benar-benar menjadi buah yang baik, memberitakan kabar baik itu. Jadi mau disuruh pebana mulak tujabuna naing pabotohodo. Tuhan sudah memulihkan dan Tuhan berkuasa yang selama ini sudah terbuang, tetapi oleh karena kuasa Tuhan dia dikembalikan. Dia menjadi pembawa kabar baik atas apa yang sudah diterimanya. Basong oni mahitak kadamang dok dainang. Di tengah-tengah ni pakirimon
totong do margogo de bata marhuaso do Jesus laho palahon nasa todi di zamano sia dirita akan ataguarin akaningani na menghilangkan sukacita do damai sejahterai molo marhuaso do de bata barita honot tamai mulak kita tujabu bahwa kita sudah menerima pemulihan itu. Jadi nang napolek ko gabi kaparjamita hita laho mamari tahoni. Lo ma saya mahola partohonani majami tahoni. Alai boy do hita marbarita nauli taringot tusi. Kembali ke rumah berarti mulailah dari rumah. Kabar baik soal jaminan Tuhan atas kehidupan kita. Karena Yesus berkuasa mengusir roh itu. Mulailah dari keluarga, kepada teman-teman di sekitar kita, tetangga-tetangga, rekan kerja, dan semua orang yang terlibat berinteraksi dengan kita. Sampaikanlah kabar baik itu. Unang panggongong akka manginang. Dan itu akan semakin mendengung, semakin luas. Ceritakan apa yang sudah diperbuat oleh Tuhan kepadamu. Salinaya kamanginang, didoko Yesus do tusi legion. Dan kita sekarang yang mungkin sudah dirasuki roh zaman ini yang manapun itu, Tuhan memulihkan kita, pulanglah ke rumah. Mulailah dari lingkungan terdekat kita, keluarga, teman, tetangga, rekan kerja. Dan ceritakanlah perbuatan Tuhan dalam hidup kita. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat mali Tuhan, nunga hujalo hami hatam. Sada jaminan ningolu pardaging odho partodion di bagasan huaso ni Kristus Yesus. Tarpatu reibana anak sasadai tarpa malum ibana akasahit nasonggop tu pamatang nami akatoddi nasonggop tu toddi nami akatoddi nahodar nanaing mangarazai pikiran nami apalagi mamolo nunga ditikki sorat boban ningolwon molo godang akahol sodihami suluk duakka toddi nazati naing mangelailah hamiasa daus yakko jalamago. Ale Yesus Kristus anak ni debata say bongot maho tu bagasar roha nami marhiti toddim say pature maroha dot pikiran nami naginugaan ni toddi nahodari pauli ale Tuhan asa di bagasan ho marpos ni roha hami madala ningulwon dang dililiani manang ahabe hami jala dang pasauton nami be akkaulaon lahu pasiat hisap-hisap ni daging nami toddim toddi parbadiami nama mangudhok kami ima margogoy hok kami asa totong marhiras ni roha kami madalani ngulu nami nasoraton marbisuk kami manibangi napatut siulahonon nami mangiahi ngulu di portibion asa say hobartul lomo ni roham mauliate Tuhan mulak mahami manopot bagas nami be barita honon nami mahabur juod dohot habasaumu tu sudah pangisini bagas tu inganan permianan nami tu lingkungan sekitar nami tu akkadongan ale-ale nami di inganan perkarejuan nami manang di dia pihatahe hami Tuhan marparsauran asalam takas panadaw nami di holong ni roham mauliate Tuhan malutung adong do pinuaing hami na dilila ni akarsa ni roha nasay di bagasan pergumulan ningulu manang ala ni dia pe say romah wali Tuhan pasuang roha pikiran nami asaboy hami marheras ni roha pasu-pasu saluhut ruas ni huriam diakka ulaon pangabahan nasidah margogo pasauto nakaulon na denggan jala sarihonom makanarikot dingulu nasidah asi roham urupi madiakka hagaleon jala patau manibangi akka napatut siulaon nasidah ali di bata Jehovah apala ditikyon diobason tongom berproses akkay anakon nami memasuki jenjang sekolah na tumibo menjalani masa ujian semester mempersiapkan diri lahop masuk tu ajaran tahun ajaran naik baru saya pataru jala dongannya kay anakon nami jala pasiat pangiduan nami diak kasihol ni rohani na toras marado ponakay anakon na diinganan persikolaan na dohot rojak kanarikot si bayanom ni tangan anggiat tulus akan nasinakapan ni anak kon nami be
Bartolomo ni roham. Mau lihat ya Tuhan, akan di bagasan narsak ni roha saya pulima. Todim tod di parbadiai, tod di pangapuli imang arazay roha pikiran nasida. Akan agaleli honom mo tod di hagogoon. Asamo nang nasida maralahon nakahagalion na. Saya pasu-pasu mahami sa luhut na taruli dengan basa siyan ho. Jalazari hami patupaw nakkaulon nami sa darion. Asa huboto hami pasangap pokko. Manang tudi hami mga lakka, manang ditongan na bagas nami be, manang manguduti ak kaulaw pe. Pasahat kami malakka nami, juluan ni Tuhan. Pasu-pasu masudiak ka parhobas di parmingguonon. Saya homa Tuhan na mga lihon bisuk doh las ni roha. Jala totong di bagasan hasabaron. Pinuji magwar muna badiay. Marhiti Tuhan Yesus Kristus. Martangyak kami Tuhan. Amin. Tao mahatan itu hatta. Marid de mahita. Jala di tikina marid de mahita pasahaton pilihan paduahon. Musut
tatangyakon mapiliatta. Ale de bata amanamin na di banwa gijang. Hodo harorowan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasan na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaho para siyang hami pilihanon, pati bulon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim, asalam hutadda hami godang ni si lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok maulihate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manamin na di banwa gijang say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di banwa tongaon songon na di banwa gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Mahamu di bagasad dame, jala-jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasaorhon madamena tutodim. Amen.